vision yane yaringe statement ya Moyoka. Yes. Gukora West Mugirango a model constituency. Nabone tumete ngateba nga uburai bwane nyasanga nyeigore kina onye tinkobeka West Mugirango ebe model constituency. The best. Yes. Then rio na yerie abali amatachiri ane saone. Nere sababu ne tumete nkamanyanga the best way yokuira a constituency nugwansira ase amasomo y'abana baitu. Yes. Chiskuru chia West Mugirango lero osororo abanjira era chionsi. Yes. Igo chire the best in the world. Eko era ekrona so merete skuru nguta chamaroba ngutu mwike buse. Yes. Lero umwana grade 0 uche junior. Igago somerase agutacha tiles. Yes. Akulikirwe whiteboard. Taliye dust kuligigwa. Ekeroro che abali mubane bagosomia banabo. Bagosomia se environment. Etabugatie vumbi etabugatie buse. Yes. Ya. Igona modernize ya chiskuru cha West Mugirango. Ekerongo cha gukolera. Nyasaye so wanja entunde yendeche. I am telling you usiyengima na sigisi bogere iko muko minyokia bana gocha West Mugirango ekakwera ntoko compete nonde. Yes. Taliya magachoka naenda magachaya oburwaire bwarenge bwo buliri ngomuntu okorosia sobonyoko onyoko oka watika abantu bande. Yes. School infrastructure igorichire developed in the entire constituency. Chubodi chia naisano na endoboli ya bategereli para kuananga barolire ngiya kolirwe West Mugirango in 3 years. Yeah.